Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 3 Oktob 2022. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. En progranm lakaz i lanse pour ed bann dimoun ki pe ganny en saler ant 12,000 roupi e 20,000 roupi. Minis pour Later ek Lakaz i osi donn serten leksplikasyon lo sa later Sorrento ki Sef Ziz in aste avek gouvernman boner sa lannen. Nouvo anbasader Lafrans, Laroumani e nouvo komiser Sip pour Sesel i prezant Prezidan Ramkalawan zot dokiman akreditasyon. Ansenyan lekol Leta e lekol prive e etidyan sant profesyonnel i donn disan kot Lopital Sesel dan kad lasemenn ansenyan. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Mid-Range Condominium i en nouvo skim lakaz ki Minister Later ek Lakaz pe lanse pour dimoun ki saler i ant 12,000 roupi a 20,000 roupi. Sa ti anonse pandan en legzibisyon ki sa minister in fer alokazyon Lazournen Enternasyonal Labita. Tenm sa lannen i Mind the Gap, Leaving No One Behind. Dan sa legzibisyon ki pou ale ziska le 7 Oktob, dimoun i kapab vin vwar plan sa bann apartman ki sa minister i ekspekte konstri e zot osi kapab konmans fer laplikasyon. En gran group dimoun ti'n ariv anba Independence House bomaten pour louvertir legzibisyon Mid-Range Condominiums. Sa legzibisyon ki ti pe fer kot Minister Later e Lakaz ti pe montre plan bann apartman ki sa minister i ekspekte konstri pour bann endividi. Sa Mid-Range Condominiums pe target dimoun ki saler i ant 12,000 roupi a 20,000 roupi. E zot in fer sa legzibisyon zisteman pour bann dimoun ki tonm dan sa kategori pour kapab konmans fer laplikasyon. Sa prodwi i ed nou met en solisyon devan, en prodwi devan ki kapab ed en sekter nou bann group aplikan, ki anviron 1000 apepre par kont, ki bann graduates, bann middle income earners, bann dimoun dan profesyon, bann profesyonnel par egzanp, zournalis menm, ners, teachers, zofisye lapolis, at least zot a ganny en prodwi ki zot kapab peye. Me ki zot pou pey zot menm, akoz i pou vin en self-finance product, me gouvernman li a fasilit sa design, kontra, kontrakter, met lenfrastriktir, demar proze, e sa nou santi i a vreman atrakte sa bann group dimoun ki mon'n mansyonnen. Akoz petet bann sistenm en pti pe oparavan ti en pti pe vize ver sosyal, me sa group ki kapab raise zot pti loan, ganny zot apartman byen zoli, sa i a kapab vin en prodwi atiran pour zot. Kriter anba sa nouvo skim i se ki sa aplikan i bezwen kapab fer peyman anba House Saving Scheme e osi annan sa kapasite finansyel pour kapab pey sa prodwi. Sa minister i osi get lakantite letan ki sa endividi pe espere lo lalis pour ganny lakaz e bann laspe parey grander fanmir parmi lezot. Anliny avek sa enn kriter, sa minister in fini idantifye apepre 1000 kliyan ki kalifye pour sa skim. Sa proze pou ganny fer lo en baz rezyonal. E sa minister i ankor pe travay lo bann prosedir pour konstriksyon sa bann condominiums. Nou annan trwa kontrakter ki'n vin devan e zot pe ed nou anba en progranm PPP pour nou lans sa prodwi en fwa pour tou. Nou'n koz lo la, i fer depi ler nou'n fer nou lansman nou revizyon dan polisi, me la nou pran aksyon mwa Oktob, nou kapab finaliz bann lagreman e demar sa prodwi. E par kont, nou annan diferan lo nivo rezyonal, parey mon'n fer resorti, par egzanp, Anse Royale, Au Cap, Barbarons, Praslin, i annan bann, par egzanp, zis bann legzanp pour mansyonn de trwa, i annan bann sit kot bann departman lenfrastriktir pe finaliz bann design, en fason nou kapab, ankor enn fwa, al met bann lenfrastriktir an plas pour nou kapab demar sa prodwi fizikman lo santye. So, ou kapab fer tou en sel lannen, me selman nou stratezi se fer sir sa prodwi i konsistan. Toulezan nou kapab release en pe, e gradyelman, bann pli vye aplikan i a kapab antre, peye, antre dan zot, e nou a kapab fer en progranm ki soutenab, me selman ki konsistan lannen apre lannen. Sa bann mid-range condominiums i ekspekte kout 750 a 800 mil roupi par apartman. Me minis i dir ki sa pri kapab sanze tou depan lo teren e lenfrastriktir ki sa minister pou envestir ladan. Sa minister pe osi entrodwi bann lezot skim ki pou kapab ed bann fanmir. Sa legzibisyon in ganny fer pour mark Lazournen Enternasyonal Labita. Tenm ki'n ganny swazir i Mind the Gap, Leaving No One Behind. I en tenm ki, konmsi nou pa pe kit, parey nou'n fer resorti, pe kit personn deryer. Se tou dimoun i ava annan en levantay prodwi ki ava adapte ek zot sirkonstans personnel. Nou pa pe kit okenn landrwa deryer, akoz sa term i dir mind the gap, leave no one behind, leave no place behind. E osi, ankor en lot konponan sa tenm, nou pa pe kit okenn nou bann profesyonnel deryer, bann profesyonnel, so i annan en prodwi pour zot. Kekfwa avan ti en pti pe difisil pour zot antre dan sa progranm lakaz sosyal, so la i annan en prodwi pour zot. E nou bann travayer osi, nou pa pe kit zot deryer, nou pe atrap zot lanmen pour zot amelyore dan zot training, dan zot satisfaction dan zot travay, akoz mon anvi ki mon minister ki vibre, pour nou kapab fer nou minister sanz son limaz. Alors nou pa pou kit nou lekip deryer, akoz zot kapab fer tou bann prodwi, zot osi, zot bezwen vwar zot pe progrese, zot osi dan zot karyer. Sa legzibisyon ki'n konmanse ozordi pou ale ziska le 7 Oktob. Minis Rangasamy in osi konfirmen ki sa lannen gouvernman in vann Sef Ziz Ronnie Govinden en morso later Sorrento lavaler 122 800 roupi. Minis Rangasamy i dir ki son minister in analiz lo en baz konpasyon sa demann ki Sef Ziz ti'n fer avek gouvernman pour li aste en morso later. In osi dir ki lo sa later i annan bokou kap ros e ki Sef Ziz in dakor pour devlop sa later e konstri semen ki neseser li menm. Dokiman ki zournal Independent in sirkile resaman i montre ki le 24 Mars sa lannen, Sef Ziz Ronnie Govinden ti aste en morso later avek gouvernman pour lavaler 122 800 roupi. Sa later i trouve Sorrento. Dokiman Minister Later ek Lakaz i montre ki valer sa later lo marse i 1.2 milyon roupi. Nimerotasyon lo sa later i H8312 e i mezir 995 met kare. Parmi bann dokiman ki pe sirkile, i annan enn ki osi montre ki an Septanm lannen pase, Sef Ziz ti osi transfer avek son madanm avan son par ki i ti annan pour senk lezot morso later. Sa transfer in kout 4.5 milyon roupi. Sa i konsern later avek nimerotasyon H7631, H8574, H8575, H8841 e H12769. Dapre website GIS, sa senk morso later i trouve obor Kanmarad e zot tonm dan distrik Anse Etoile. Pandan seremoni lansman mid-range condominiums dan kad Lazournen Labita, nou zournalis ti demann plis leklersisman Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, lo sa later ki Sef Ziz in aste sa lannen avek gouvernman. Sa ka nou'n bezwen analiz li avek plizyer fakter an konsiderasyon. E mon zis petet klersi en pwen, ler in Chief Justice letan Departman Later, gouvernman in analiz son request, i ti pe lwe en landrwa pour 4 an, e i ti'n pas dan en sitiasyon personnel ki'n met li dan sa sitiasyon. E malerezman, tou bann later ki zot ti annan, li ek son madanm, son madanm ki gannyen, li in ganny en konpansasyon finansyer, petet mon kapab dir. I pa zis resaman, depi, mon krwar sa i baze depi bann Zanvye, Fevriye 2021, ki pe esey fer en demann. So, ti annan en bout later anler Sorrento, mon pa bezwen al an detay, en later 995 met kare, en bout later rezonnab lo grander, e i ti zis en plis kap ros koumsa menm. Depi 2008, sa bout later i la, e plizyer aplikan in vin devan nou, Departman Later, menm avan mon letan in al ofer zot, e personn pa'n le pran sa bout later, vi ki i agresiv son teren, e pou kout zot pa mal larzan pour fer sa teren, pour ou kapab devlop li. So, dan sa ka, nou, en sitiasyon ki nou'n balanse, dir, be sa i annan sa, si ou bezwen ou kapab devlop sa ou menm, avek met ou semen ou menm, nou pa pou al fer plis ki sa, nou pa pou depans en sou lo la, i en opsyon. So sa ti pran en desizyon ki ti aksepte pour fer sa, e i en, mon konnen parey mon dir, en ka ki'n preokip medya, selman i avek tou transparans ki koumsa sa aplikasyon in ganny analize, en. E i pa zis sel ka, i annan plizyer ka parey, petet i pa pou hit lapres akoz sa bann dimoun pa bann pozisyon petet ki dan limaz piblik, me i arive bokou, bokou fwa. Minister i fer bokou bann desizyon lo baz konpasyon, sitiasyon ki dimoun in santi zot ladan, de fason in arive. Nou tou nou pa anvi pas dan en divors, selman letan i arive, bann breakdown lafanmir, domaz, dimoun bezwen rekomanse. So gouvernman, parey mon mesaz ozordi, mon dir, nou bezwen annan sa konpasyon letan nou pe analize. E annan dimoun osi in demann en bout akote zot paran, plen bann solisyon nou met devan, ki ou kapab dir, be ou annan kot ou paran, esper ou paran letan i a ferm lizye, ou osi ou a gannyen, me selman nou dir, be non, si nou agrandi lespas, ou osi ou a kapab fer ou lakaz. So, diferan fakter nou analize. Selman, avek tou lonnekte, nou anvi sey ouver maksimonm kare later pour nou ed tou nou bann aplikan. Me nou konnen i limite, me selman sa nou dezir. Minis Rangasamy in osi dir ki son minister i travay pour ed tou dimoun san eksepsyon. Leaving no one behind pour ed bann profesyonnel, me selman nou ankor still war i annan kot bann dimoun, bann profesyonnel ki ankor still pe ganny bann bout later konmsi ki zot, konmsi an plis. Sa i pa ditou stratezi gouvernman pour donn bann bout later bann profesyonnel an plis. Bann kriter lo later i spesifikman si ou deza napa en later lo ou non, e i baze lo sa laspe, en. I annan bann ka petet ki par diskresyon ki minister i vwar i bezwen fer pour soulaz en sitiasyon, me touzour avek konpasyon pour nou ed nou bann Seselwa to the maximum, en. E an prensip, ki mon pe esey dir par sa, bann prodwi ki nou met a dispozisyon nou bann zabitan, nou bann Seselwa ki pe apply pour en bout later pour bann pri ki deza annan bokou sibvansyon. So alors, koumsa ki gouvernman pe esey ede. E tou stratezi se pour ouver bann kare later. I annan bann kare later ki difisil pour devlope, so par ler, kanmenm ou al ofer bokou piblik sa morso later, i pa fasil pour zot devlope akoz bann teren i difisil. So, si i annan dimoun ki war i kapab, i annan sa pour li fer li, tousala nou balanse, en. Me selman tou lentansyon se pour ed tou popilasyon. Nou'n demann Sef Ziz son reaksyon lo sa size later e in dir nou ki i pa anvi fer komanter. Sa transfer later avek Sef Ziz i pou size PNQ ki dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, pou demande dan sesyon Lasanble Nasyonal demen. Dan son kestyon, Msye Pillay pe demann Minis Billy Rangasamy leksplikasyon lo bann rezon deryer laprouvasyon pour transfer parsel H8312 avek Sef Ziz e ki pozisyon gouvernman konsernan polisi ki sak endividi i annan drwa aste zis en kare later. Lo progranm, i osi annan kestyon ki Vis Prezidan Ahmed Afif pou vin reponn lo bann dernyen devlopman konsernan Arsiv Nasyonal e bann lobze ki ti ganny aste pour Presidential Library, State House. Osi lo progranm travay Lasanble, i annan mosyon lo bann difikilte ki antreprener pe fer fas avek pour ganny akse avek kredi kot Labank Devlopman Sesel. Rezilta tes ki ti fer lo nivo son sorti Stad Lanmizik i montre ki nivo tapaz i ant sa limit ki lalwa i preskri, sa dapre rapor Departman Lanvironnman. Nivo son ki ti rikorde dan senk diferan landrwa Castro Road ti ant 60 a 69 desibel. Direkter Zesyon Salte ek Standar kot Departman Lanvironnman, Frederick Kinloch, in dir ki difisil pour klasifye sa rezilta, vi ki distrik Rivière Anglaise i en landrwa rezidansyel e endistriyel an menm tan, e sak kategori i annan son prop nivo son ki akseptab. Sa tes ti fer an Out sa lannen lo demann Lazans Creative Seychelles, apre ki zot ti'n zwenn bann zabitan dan en rankont piblik avan ki premye show ti fer dan Stad Lanmizik. Ziska prezan, Departman Lanvironnman pa'n ganny okenn konplent lo size tapaz sorti kot Stad Lanmizik. Sa measurement, fodre nou pran konsiderasyon bann lezot tapaz ki dan lanvironnman. Letan nou pe pran measurement, par egzanp, i annan tapaz loto ki pase, i annan tapaz dimoun pe koze, dimoun pe zwe lanmizik, ki kapab afekte en pti gin sa measurement. Se pour sela ki nou pran measurement pour 15 minit. Nou les nou lekipman run pour 15 minit, i pran sa tapaz ki pli continuous dan latmosfer li. So, normalman, i sipoze en pti gin pli ba, be selman nou kapab fer, nou pran konsiderasyon bann lezot tapaz ki dan latmosfer. Annefe, dapre nou lalwa noise, annefe, i annan de kategori. I annan pour residential avek industrial. Pour residential, i annan, si tapaz sipoze 6 er bomaten ziska 11 er, sipoze 60 desibel. 11 er diswar ziska 6 er bomaten, 55 desibel maximum. Pour bann residential area, it's 75 desibel all the time. Savedir, then, ler ou pe gete, sa ki ou anmase lo Castro Road, i within the range. I apepre within, selman son use, i residential, i commercial, so mon pa konnen, pa tro konnen byen pour klasifye sa landrwa. Lakour in aksepte demann prosekisyon pour apwent en dimoun endepandan pour vwar konteni bann lekipman elektronik e dokiman ki pour Laura Valabhji. Sa bann dokiman e lekipman ti sezi pandan lafouy kot son lakour e lakour son msye Mukesh Monblanc. Nou a rapel ki Madanm Valabhji, ki en avoka, ti'n obzekte kont sa demann, an dizan ki sa bann dokiman i ganny proteze anba privilez legal en avoka avek son kliyan. Me bomaten an kour, Sef Ziz Ronnie Govinden pa'n aksepte sizesyon prosekisyon ki asistan sirentandan Marcus Jean i ganny apwente koman sa dimoun endepandan, akoz i tonm direkteman anba komann Komisyoner Lapolis. An plis, dan lopinyon lakour, sa zofisye napa ase konesans eksper pour fer sa travay. Nou a rapel ki se lapolis ki pe anmenn sa ka zarm e prevansyon terorizm kont sa koup Valabhji. Prosekisyon pou bezwen aprezan propoz en lot dimoun avek lakour. Bomaten ti osi annan de mosyon konsernan propriyete ki'n ganny tire dan rezidans sa koup Valabhji. Avoka Komisyon Anti-Koripsyon e Biro Attorney Zeneral in demann en pe letan pour zot donn zot reaksyon, alor sa zafer pou retourn an kour le 17 sa mwan. Sa koup Valabhji e lot akize Leslie Benoiton i reste lo rimann pour sa de prosenn semenn. Board Labank Santral in deside mentenir to lentere polisi moneter lo 2% pour katriyenm kar 2022. Se Gouverner Labank Santral, Caroline Nabel, ki'n dir sa pandan en konferans lapres bomaten. Manmzel Nabel i dir ki performans pozitiv dan lendistri tourizm ensi ki rediksyon dan bann kontrent relye avek prodiksyon lo nivo mondyal in ede pour siport aktivite ekonomik. I dir ki toudmenm devlopman otour sa konfli ant Larisi e Ikrenn i kontinyen poz en risk pour lekonomi pei rekipere. Nou'n get bann realite enternasyonal e parey nou konnen, sa ki preokip lemonn an se moman se pri komodite e lenflasyon zeneral, e sa i touzour reste eleve. Pour prozeksyon ki'n ganny fer pour Septanm 2022, e sa i reprezante par laliny ble lo nou chart, toulede, sirtou Lanmerik avek Lerop, prozeksyon i montre pour dir lenflasyon pou reste eleve pour sa bann ka ki pe vini e petet en pti rediksyon dan logmantasyon dan pri 2023, e sa si pa ariv okenn levennman mazer ki kapab anmenn bann eleman negativ. So, pour le moman, se prediksyon i montre nou pour dir lenflasyon enternasyonal i pou reste o, e sa i vedir pour nou, Sesel, se ki nou pou enport sa lenflasyon o. Akoz sa lenflasyon i reste o? Akoz i ankor annan bann debalansman an vi COVID-19, akoz COVID, parey zot konnen, sak fwa i annan en logmantasyon dan serten pei, i tant pour annan bann restriksyon lo mouvman, e sirtou dan Lasin, kot zot in pran en pozisyon zero tolerans e zot tant pour ferm bann aktivite ekonomik. Pri manze e pri karbiran i reste eleve, e sirtou pri karbiran akoz kontinyasyon lager an Ukraine. E bann lezot presyon ki sa lager i anmennen lo lezot pri komodite e osi manze ki ganny tape dan sa prosesis. Enn bann fakter ki'n fer ki demann pour deviz etranzer in resaman pe vin pli o, konpare avek sa ki pe antre dan lekonomi, se akoz an plis ki marsandiz ki aste an deviz etranzer, i annan serten lakonpannyen ki pe pran loan avek bann labank komersyal an deviz etranzer. Gouverner Labank Santral i dir ki osi annan pri serten servis ki bezwen pey an deviz etranzer. Anmezir ki aktivite ekonomik i ganny fer, e nou bezwen mazinen pour dir dan nou konteks lokal, pa tou loan dan sekter prive ki ganny pran zis dan nou sistenm banker, akoz sirtou si sa kantite larzan ki pe ganny rode, nou sistenm banker napa sa kapasite, i annan bann lakonpannyen ki pret larzan aletranze. E pour sa lakonpannyen, i osi i tonm parey en nenport dimoun ki al aste. So, sanmenm sa ki mon dir, pour dir si nou pe dir nou pe devlope, akoz devlopman i anmenn son prop demann. So, si nou pe devlope, nou bezwen pe fer sir pour dir toultan i annan ase deviz ki pei pe kapab zenere pour zwenn sa bann demann ki pe vini. Akoz i annan en sekter dan pei ozordi ki gouvernman pe met en kantite lanfaz lo la, se telekominikasyon e teknolozi. E sa de eleman i aktyelman, sirtou si ou pe fer lenfrastriktir, i vreman ser. I annan bann platform ozordi, ou pe koz 10, 15 milyon dolar pour, si ou le met sa konman en sistenm, e Labank Santral an se moman i dan prosesis pour li upgrade son bann platform peyman ki siport sistenm finansyel, ou war pour dir sa bann sistenm ekstrememan ser. So, si nou pe bouz dan en direksyon kot ozordi nou pe dir teknolozi, lekonomi pe bezwen prodwi otan deviz pour kapab ed bann sekter pour zot kapab entrodwir nouvo teknolozi si nou pe al dan sa direksyon. So, i enportan par ler nou pou war bann serten presyon ki vini, an plis ki aleksteryer, be nou nivo domestik, ler pou annan sanzman ekonomik, pou annan bann presyon par ler ki pou vini, ki pou antre dan marse deviz etranze, e nou pou war pour dir pou annan en reaksyon. Nou kontinyen bilten aprezan. Nouvo reprezantan trwa pei Eropeen prezant zot dokiman akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan State House bomaten. Sa i nouvo anbasader Lafrans ek Laroumani e nouvo O Komiser Sipr. Tou le trwa i dir ki zot diskisyon avek Prezidan ti santre lo fason pour ranforsi korperasyon ant zot pei respektif e Sesel. Nouvo anbasader Lafrans pour Sesel, Olivia Buckley-Christmann, ti prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan bomaten. Pandan zot rankont ki ti swiv, anbasader Buckley-Christmann ek Prezidan Ramkalawan ti koz lo size pour ranforsi relasyon e korperasyon ant le de pei. Que ce soit dans des projets en matière de sécurité maritime, de lutte contre le trafic de drogue, mais aussi de continuer à œuvrer pour la francophonie, avec cette histoire et cette langue commune que nous partageons avec les Seychelles. Donc ce seront au cœur de notre action. Nous avons dans cette coopération aussi à développer des domaines que nous avons commencé, que mon prédécesseur a commencé à défricher, que ce soit l'agriculture, mais nous avons d'autres projets, que ce soit, oui, l'économie bleue, beaucoup tout en lien avec la lutte contre le changement climatique, puisque c'est vraiment un sujet d'intérêt partagé. Monica Cecilia Sitaru i nouvo anbasader Laroumani pour Sesel. Li osi ti adres bann size korperasyon avek Prezidan Ramkalawan. Anbasader Sitaru pou baze Pretoria, Sid Afrik. I discussed with your president, with His Excellency Mr. Ramkalawan, how to do to consolidate our relations and to diversify our bilateral cooperation and sectoral cooperation, the possible partnership in the education field. We discuss about cooperation in the tourism field. Trwazyenm diplomat ki ti ganny akredite bomaten ti O Komiser Sipr, Andreas Nicolaides. Ansanm avek Prezidan, zot ti koz lo lyen istorik ki egziste ant Sesel e Sipr, e byensir size korperasyon ti ganny adrese. There are many areas for cooperation, to tackling climate change, the blue economy. There's also the question of securing freedom of navigation. Seychelles is strongly cooperating with the European Union on the EUNAVFOR Atalanta. So, also education, there are many fields, because we are countries that are facing similar problems. And the exchange of know-how and ideas, and I think there is a stronger possibility, and through the EU framework, to enhance our relations. Prezan kot bann akreditasyon ti Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, ek son sekreter prensipal, Vivienne Fouktave. Apepre en karantenn ansenyan sorti dan diferan lekol Leta e prive in al donn disan bomaten kot Lopital Sesel. Ti osi annan bann etidyan sant profesyonnel ki'n al donn disan zot osi pour siport sa bann ansenyan. Sa i trwazyenm aktivite ki bann ansenyan i organize pour komemor lasemenn ansenyan sa lannen. Miss Ethel Bako i en ansenyan sorti lekol La Crèche La Rosière. I parmi sa karantenn ansenyan osi byen ki etidyan diferan sant profesyonnel ki'n anrezistre pour donn disan ozordi. I dir ki se manm son fanmir, sa i son bann tantin e son manman ki'n enspir li pour pran en karyer dan lansennyman. In dan mwan depi tipti, epi dan fanmir osi, mon ti annan mon bann tantin ki i ti en role model pour mwan. Menm mon manman osi ti en teacher, ti ankor zenn. Mon kapab dir an grandisan, mon'n ladan. Akoz ou'n deside vin donn disan ozordi? Mon'n deza vini oparavan, actually trwa fwa. Me selman, vi ki zot annan diferan kriter isi, mon pa'n reisi donnen. Me la konman demande, as a teacher, mon dir, why not? Vin fer ankor en lesey. Me mon very happy, mon'n reisi vin donnen ozordi. E pour ed sov lavi, parey nou dir. Zis akote Miss Ethel, ti Miss Fatima Alphonse. Li osi in partaz menm temwannyaz ki son fanmir osi i dan sa domenn. Mon sorti dan en fanmir teachers, mon manman, actually la mon annan de tantin dan teaching, mon annan en tonton, mon msye menm i en teacher, so mon'n kontan li depi tipti, mon konnen sa i pour mwan. Ok, la ki ou'n fini donn disan, ki mannyer ou santi ou? Mon santi mwan ok, mon pa ni ti menm ekspekte si mon pou arive fini donnen, akoz dan lepase mon konnen mon annan fanmir ki'n bezwen disan, ki mwan mon pa'n kapab donnen. Me selman mon dir why not, mon a seye, mon ava sey sov lavi en lot dimoun. Apard bann ansenyan sorti lekol piblik, ti osi annan partisipasyon bann ansenyan sorti lekol prive. Parmi ti Miss Debra Dennis, li i en ansenyan lekol Independent. Mon'n touzour kontan pour mon partaz whatever ki mon'n aprann as mon'n grandi e mon war li konman en karyer sanpyon. Akoz ou'n deside donn disan ozordi? Mon war li en akt saritab akoz ou pe sov lavi en dimoun e i ankourazan pour fer bann ti keksoz koumsa detanzantan as en teacher, koumsa ou donn motivasyon bann lezot dimoun pour osi partisip dan bann keksoz koumsa. Zofisye Senior Program kot Minister Lasante, Elizabeth Mukandarire, i dir ki pa tou sa ki'n vini ki'n kapab donn disan. Most of them have got high blood pressure. We don't know what the problem could be. Maybe stress or maybe fear. We are not sure. So we feel maybe there's need for more sensitization so that they can understand what they are doing. Maybe it might help them to be calm. And then some students have come in, those who are 17, they don't have the consent forms. For now, I think we are stable. But we cannot say we are stable for a long time because this blood can only stay for a month, maximum like 42 days. Lo son kote, manm Komite Lasemenn Ansenyan, Daniela Marie, i dir ki pou annan ankor plizyer aktivite ki zot anvizaze fer sa semenn. Sa lannen, tenm Teachers Week i Teachers Inspiring Success. E ozordi i nou trwazyenm aktivite pour komemor Teachers Week. E pandan lasemenn, nou annan plizyer lezot aktivite osi. Par egzanp, nou annan symposium demen, nou annan nou annual Teachers Award Ceremony, nou annual Teachers Gala, e plizyer lezot aktivite ankor. Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Myrna Ilantin, osi ki Sekreter Prensipal pour Departman Devlopman Sekter Ledikasyon, John Lesperance, ti osi prezan bomaten pour donn zot sipor. La Cigale Estate, en nouvo biznis lospitalite lo Praslin, in ganny premye pri dan konpetisyon kiliner ek labwason. Sa letablisman in osi ranport pri dan plizyer lezot kategori. Sa ti dan kad senkyenm edisyon Festival Lar ek Kiliner ki'n fer lo Praslin pandan sa wikenn ki'n fek pase, en festival ki piblik in byen apresye. La Cigale! En non ki'n rezonnen dan zorey sa lafoul ki ti'n desann pour dernyen zour Festival Lar ek Kiliner Praslin. La Cigale Estate in ganny an tou senk pri. De premye pri dan konpetisyon kiliner, enn pour starter e lot pour main course. Dan konpetisyon barman, in osi meyer dan kategori gran ganyan e in osi ganny premye pri pour kategori shaken cocktail e dezyenm pour kategori barman. I fer en an la depi ki La Cigale in ouver son laport avek piblik. Avan ler nou dan konpetisyon, nou ti konfidan, konnen? Akoz nou en lekip profesyonnel, nou annan sa savoir-faire, nou konfidan dan lekor. Se sa, but just, nou dan konpetisyon, just have fun. Nou baze Côte d'Or, i en nouvo proze, like, i en very top end product ki inik dan Sesel, ok? Guest i vini, i full inclusive, i kapab, i le beef steak 3 er bomaten, 4 er edmi bomaten, it's available. Ti osi annan lotel Raffles, L'Archipel, Le Muria ek Les Lauriers ki'n ganny pri dan kad konpetisyon kiliner ek barman. Bann pri ti pe donnen dan laplenn lotel Berjaya, kot ti annan plizyer latant ki ti pe vann manze ek labwason. Bokou ladan ti bann reset lokal, tel ki sa koktel ki'n ganny premye pri dan konpetisyon. Bann dimoun ki nou'n koz avek, zot tou zot in apresye sa festival ki ti annan en kantite keksoz pour tou dimoun partisip ladan. Nou war bann lezot marmay avek bann zoli painting la dan zot figir. Prezan li osi in le vin fer foli, la pe fer Batman. Be en pe letan zot ankor fer organiz sa festival lo Praslin. Mannyer zot vwar la pe repran ankor? I byen, i donn en lanvi pour sorti, ou a krwar ti mank aktivite depi COVID. Selman la, i byen, i annan manze, pe vann en bon pe keksoz. Nou, nou vin la pour nou vin rod manze. Apre, la lo lunch. E lotel Le Muria ki ti'n organiz aktivite pour penn figir. For the time being, nou annan en varyete, nou annan pirat, nou annan butterfly, nou annan bann Marvel characters, nou annan enn de, en pe. Apre, nou annan marmay ki anvi en pti keksoz pli senp, so nou fer. Pour le moman, pour fiy, nou annan butterfly. Apre, pour garson, nou annan Batman. Apre, nou annan bann ki Halloween makeup tou. It's, yeah, hit dan apremidi pli tar avek bann marmay en pe pli gran, wi. En keksoz ki nou ti remarke ler nou ti pe pase, se sa sez flotan pour bann dimoun avek dezabilite oubyen aze pour permet zot al dan delo ladan. Sa sez ti anba en pti pye sed e nou pa ti vwar okenn lansenny oubyen lifeguard obor pour atir dimoun. E menm si ti annan bokou dimoun lo kote lans, laplipar ti zis lo disab, kot laba osi ti annan serten aktivite ki ti pe deroule. Nou ti zwenn de zenn ki ti pe get volleyball. Nou kontan en aktivite konmsi lo Praslin, vi ki napa souvan. Il y avait longtemps qu'on n'ait pas eu, comment dirais-je, une fête comme celle-ci. Moi, je suis très contente, parce que je suis seychelloise, mais française aussi. J'habite ici depuis 36 ans. Bon, ale ase byen, ti gou, ti annan moutya, mon'n danse, mon'n enjoy. Moutya ti fer Sanmdi swar, lanmenm dan sa laplenn apartir 9 er edmi diswar. Se Lazans Kreatif Sesel avek komite sa festival ki ti par deryer sa levennman 3 zour ranpli avek aktivite. Moutya in pas tre byen. Nou ti konmans avek group Masezarine sorti La Digue ki ti fer li vreman otantik. Ti fer li ater dan laplenn avek zot, around bann dimoun. E apre nou'n kontinyen avek group Mahe, group Praslin anler lo stage. Dousman, mami, an dousman. Alafen sa festival, i ti evidan ki zot tou zot ti vreman fatige, me sourir lo zot figir i montre ki zot ti vreman satisfe. Sa crowd ki mon war in desann, mon vreman, vreman satisfe avek bann partisipasyon. Mersi bann diferan lazans ki'n travay avek nou pour fer sir ki sa bann aktivite i annan lord, lape, parey lapolis, parey Departman Lasante, parey Departman Lazans Tenny Dife. Lazans Kreatif Sesel in eksprim rekonesans pour tou dimoun ki'n fer senkyenm edisyon Festival Lar ek Kiliner Praslin en sikse, sirtou bann ki'n vini sorti Mahe. E sa lazans i dir zot pou fer zot mye pour gard sa levennman nasyonal lo kalandriye aktivite anyel pour Praslin. E pandan ki sa bann aktivite ti pe deroule lo laplenn lotel Berjaya Côte d'Or, akote kot restoran La Pirogue, ti annan en senkantenn dimoun aze ki ti pe pas en apremidi ansanm. Sa ti a lokazyon Lazournen Enternasyonal Dimoun Aze ki selebre tou le 1er Oktob. Msye Weston Accouche dan son sapo ble, i dans en pti parti avek son bann zanmi sorti dan son distrik Grand Anse ek Baie Ste Anne. 25 dimoun aze dan toulede distrik ti'n ganny envite pour pas sa pti apremidi ansanm kot restoran La Pirogue a lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Dimoun Aze ki selebre tou le 1er Oktob. Msye Accouche ti pe byen amize. Mon war li bon, i byen, nou ganny sans bann zanmi dan nou laz. Enjoy pour sa pti lazournen. Mon war li ase bon. Se cool. Pour mwan i gou, mon zwenn mon bann zanmi, mon bann fanmir. Mon pe pas en bon lazournen ansanm, mon byen kontan. Akoz ozordi bann zournen bann dimoun aze depi yer. Osi mon kontan, mon osi mon pe antre dan bann ladan menm. 63 an, mon kontan mon zwenn zot. Nou pe pas en bon lazournen, byen gou, mon zwenn zot, nou tenir bon konversasyon. Akoz lontan pa ganny sa bon konversasyon lontan, konman. Sa apremidi pe byen pase. Mon kontan tou dimoun pe amize. Nou de Onorab Porice, lontan sa ti lo nou agenda pour nou fer sa levennman. Alor mon byen kontan in arive. I manm proporsyonnel LDS, Doyace Porice, ek MNA pour distrik Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, ki'n organiz sa aktivite pour sa bann dimoun trwazyenm az. Pour zot devouman, pour sa ki zot in fer pour nou zil Praslin. Annefe, si nou'n ariv la ozordi, se akoz zot travay, zot sakrifis. E sa en pti aktivite pour nou remersye zot, pour donn en pti letan pour zot amize, refer konesans, rezwenn avek bann zanmi ki petet pour bokou lannen zot pa'n zwenn. Nou'n tap plizyer laport, nou ganny bann donasyon parey la, se lafanmir Bédier ki'n donn nou landrwa pour nou fer sa. E plizyer bann lezot stakeholders, i annan ki pa le dir, me selman i annan plizyer ki'n vin devan, ki'n ed nou avek plizyer bann pti keksoz, snacks, drinks. Pli tar dan lazournen, sa senkantenn envite ti sakenn ganny en pti kado, e pou annan ankor aktivite pour lezot dimoun aze ki pa'n reisi vini sa fwa si pandan mwan Novanm ek Desanm. Plizyer manm parti LDS, parmi Prezidan Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, dirizan LDS, Speaker Lasanble Roger Mancienne, in tir en portre lo peron Bibliotek Nasyonal ozordi. Sa pour komemor 16yenm laniverser lensidan ki ti arive le 3 Oktob 2006, ler ti annan konfrontasyon avek lapolis, letan ki manm lopozisyon sa letan, SNP, ti'n ralye an deor batiman Lasanble Nasyonal pour siny en petisyon kont lamannman dan lalwa telekominikasyon ek broadcasting. Sa ti pou anpes bann parti politik ou group relizye kapab etabli en stasyon radyo. Sekreter Zeneral parti LDS, Gervais Henry, i dir ki menm si ozordi zot o pouvwar, zot kontinyen komemor sa dat le 3 Oktob akoz i sinifye lalit lopozisyon pour anmenn diferan form laliberte dan pei. Sa zour pour LDS i sinifye lalit nou parti depi komansman, setadir depi tou bann diferan parti ki'n egziste avan LDS, an komansan par Parti Seselwa, United Opposition, e tou bann lezot parti ki nou'n travay avek dan nou lalit koman lopozisyon pour anmenn diferan form laliberte dan Sesel. Laliberte rasanbleman, laliberte lekspresyon, laliberte medya lib pour ki lezot dimoun apard gouvernman i kapab fer sa biznes. E toultan nou'n lalit e nou'n debout akote bann dimoun ki anvi anmenn sa louvertir. E menm si ozordi nou dan gouvernman, nou krwar pour dir nou bezwen komemor, kontinyen selebre sa dat pour nou rapel sa long listwar nou parkour dan politik. Lapolis in anonse ki semen depi kot komansman ronpwen Roche Caiman vizavi stasyon petrol ki al ver Providence pou fermen tanporerman demen, Mardi le 4 Oktob, apartir 9er bomaten. Sa se pour fasilit en survey ki pe fer dan nevyenm ka aksidan fatal ki'n arive dan sa rezyon. Lapolis pe demann motoris pour servi lezot semen alternativ pandan sa letan. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.